Nyob zoo os ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Hmo no kuv tus ntxhais lawv tuaj xaus tshoob lawm tiag lauj. Lawv caij lub tsheb uas nej pom tom no na. Nej sawv daws tuaj. Txiv hauv tsev niam hauv tsev no luag hais tias coj nws tub mus txog lawm tau ob niaj peb hnub, niam cem los txog, txiv cem los txog. Poj koob yawm koob hauv tsev no luag hais tias coj nws tub nws ntxhais mus lawm ob niaj peb hnub, txiv cem los luag, niam cem los sawv. Niam hlob txiv hlob hauv tsev no luag hais tias coj nws tub nws ntxhais pem lawm ob niaj peb hnub, niam cem los luag, txiv cem los sawv. Nws tij nus kwv hauv tsev no luag hais tias coj nws nkauj nws muam lawm ob niaj peb hnub, tseg qav tseg num rau nws tij nus kwv, niam los luag, txiv los sawv. Nim no mus poj yawg laus luag hais tias coj nws tub nws ntxhais lawm ob niaj peb hnub, niam cem los luag, txiv cem los sawv. Nim no ib tsoom kwv tij sawv daws coj nws nkauj nws muam pem lawm ob niaj peb hnub no, los lawm ces nws txiv cem los sawv, txiv los luag. Txiv hauv tsev no ncej dab ncej qhuas luag hais tias coj nws tub me nyuam pem lawm ob niaj peb hnub, niam cem los sawv, txiv cem los luag. Tim tswv zej tswv zos hauv tsev no lawm coj nws laj moj pej xeem pem lawm ob niaj peb hnub no, niam cem los sawv, txiv cem los luag. Chim no ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom txheeb ze txhua leej txhua tus tab tom tuaj zom zaws li qhov nej pom no. Hnub no kuv ntseeg tau lawm hais tias nej txhua leej txhua tus nej tuaj koom kuv nej yeej zoo siab ib yam li kuv thiab. Hnub no kuv zoo siab kawg li os. Hais rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij, tsoom txheeb ze txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze uas nej tuaj koom kuv tus ntxhais thiab tus vauv rooj tshoob hnub no ne yom. Yuav kom yog tiag tiag mas kuv yuav ua nej ib leeg zuj zus tsaug, tab sis mas kuv yuav ua tsis tau thiab tsam kuv ua tsis txhua ces nej ho tu siab rau kuv thiab. Es kuv yuav ua ib los tsaug luam tag nrho nej sawv daws xwb los thov nej zam lub txim pub rau kuv na. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tuaj koom kuv tus ntxhais thiab tus vauv rooj tshoob rau hnub no, uas nej tuaj pab txhawb nqa nkawd lub neej, es kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Thiab kuj ua tsaug rau tsoom txheeb ze, tsoom niam tsoom txiv nyob deb uas nej tuaj koom tsis tau kuv rau hnub no los nej twb ntaus me ntsis nyiaj tuaj pab rau ob tug me nyuam lawm los kuv yeej zoo siab kawg es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab na. Es lwm hnub nco ntsoov tias yav tom ntej no mus nej muaj tub muaj ntxhais quas rau saum tshoob saum kos li no no los nej nco qab ntsoov hu kuv, es kuv yuav tuaj koom nej thiab yuav tuaj txhawb nqa nej tus tub tus ntxhais thiab no na. Es ua tsaug ntau ntau nawb mog. Txoj kev ua nyab nyuaj siv na, txoj kev ua nyab nyuaj kawg. Ib, koj hlub koj niam li cas koj hlub koj niam na. Zoo no, koj hlub koj niam li cas koj hlub koj niam xwb. Koj hlub koj niam, koj tsis hlub koj yau. Xwb na, kwv tij muaj noj muaj haus, txog nej ib niam txiv pab hauj lwm txog tim no na. Txoj no neeg tsis muaj neeg siv, yus siv ces yus kev yus kheej, txhob pub neeg, txhob pub kwv tij, yus kev yus. Tsis ua tsis ua, koj lav koj niam mas koj niam koj ua tas noj mov tas ntsaig tiav, muab pais tas. Yog koj ua qhov no, yog koj ua qhov no, ib yam tsis zoo. Tuaj kev tau tej ntawd ces tsis cuag yus txiv tej zoo. Hnub no nej thiaj nyiam rau peb mus lub neej koj ib los sis peb cov yog pog yog yawg, pab los peb yuav mloog tau koj lub koob lub hmoov, koj lub neej zoo lawm ces peb zoo siab na mog. Es tham li ntawd rau koj. Ho ntawm me vauv hnub no nws hais tias ntawm hluas nkauj muaj coob muaj ntau los hnub no koj twb tsis nyiam, koj yeej tsis tau peb mus hais, peb mus hais luag hais tias loj ces twb tsis loj siab na mog. Tsuas yog lam loj loj kuv hais, tus me plaub muag dub li thiab no kuv hais loj ces tsis loj siab, hnub no koj tau lawm, koj yuav quaj yuav qhia, koj tsis nyiam tus twg los koj mus hais rau, qhia rau. Txhob cem peb ua tej los txhob cem tus tsav, yog hais tias txhob cem tuaj, ua txhob tsis tau peb tej tuaj tej zoo xwb, peb tej peb yuav paub zoo li koj tej koj tsis tau peb hais no, tham li no rau koj, koj peb tej tau los nyob yog peb yog koj tsis paub qhov twg los koj nug vauv, vauv yeej qhia koj. Hnub no ces yus tus txiv ces yus tsis txawj qhov twg los qhia, ua zoo sib qhia sib hais thiaj li tsheej ib cuab ib yig, zoo li qhov sib qhia siab, txhob nqaim siab na. Yus tsis nyiam qhov twg los qhia, kuv tsis kam koj tus zoo li no li no, yus tus niam tus mloog tham ntau los neb hais ces tsis cuag neb ob lub siab neb sib ua neb os. Ntawd haus neb ob khob npias ko rau ces txhob quaj lawm, ntsiag kiag lub kua muag na. Sawv kev mus ua lub neej lawm tsis pub kua muag poob li na. Haus ob npias ko, haus kiag tag nrho rau ces nco ntsoov na. Zam kev ntawm neb, zam kev ntawm neb, Ab Los Mais lawv los.